Iech allegueren häerzlech wëllkomm, dass Der den Owend heihinner komm sidd, fir wierklech un enger Aktivitéit deelzehuelen, un engem Concours, an enger Präisverdeelung dann eben, Ville Fleurie. Ech wëll virun allem emol all deene Leit Merci soen, déi d'Initiativ haten. Wou ass d'Simone? De Syndicat d'initiative, déi dat schonn iwwer eng ganz Rei vu Joren ëmmer organiséiert hunn. Et war an engem Rhythmus vun 3 Joer, wann ech dat richteg an Erënnerung hunn, wou se zesumme mam Goart an Heem dat dann da gemeet hunn an d'Gemeng huet dann eigentlech ëmmer d'Präisser à Dispositioun gestallt. De Gaart an Heem, déi hu sech zréckgezu vun dëser Aktivitéit an dofir si mer och eigentlech en anere Wee gaangen, fir et dëst Joer an där Form, wéi et dann eben ass, ze organiséieren. Dat Ganzt stung ënnert dem Motto Eis Gemeng lieft, ass schéin a faarweg. Bon, ech ginn dovun aus, dass dat op d'Blumme bezunn ass, dass et schéi Blumme ginn, déi ausgestallt sinn oder an de Virgäerdecher stinn oder soss op de Bänken hänken, dass dat och dann schéin ass an dass déi Blummen dann och eng gewësse Faarf ausstrahlen. Et heescht ëmmer, d'Blummen, dat ass esou d'Laache vun der Natur. An effektiv, wann een esou drëmmer spadséiere geet an et gesäit een eng Blumm, ech mengen, dann ass ee wesentlech méi zefridde wéi wann een an eng Wiss geet, wou keng Blumm ass. Soen ëmmer zu de Leit, déi sech bestueden, Dat Wichtegst an ärem Liewen ass d'Léift, well Liewen ouni Léift, dat léisst sech einfach net, oder Mariage ouni Léift, dat léisst sech net maachen. An eng Wiss ouni Blummen, dat ass wéi e Stärenhimmel ouni Stären. An dat si Saachen, déi eis d'Häerzer ebe waarm maachen. An dofir kann een all deene Leit, déi hir Virgäerdecher oder dat, wat beim Virgäertchen ass, déi dat verschéinere, kann een deenen nëmme Merci soen, dass se dozou bäidroen, e Schëffleng ze verschéineren. Et ginn eng Rei vu Grénganlagen, déi sécherlech och zur Schéinheet an deem Sënn wäerte bäidroen. Mee wat eng Plus-value awer ass, dat ass, wann een duerch esou Citéë geet vu Schëffleng oder duerch d'Stroosse vu Schëffleng, dann kann een och déi eng oder aner Virgäerdecher einfach genéissen a flott maachen. An et ass jo och d'Grondlag net nëmme vun der Schéinheet vun der Natur, mee et ass och d'Grondlag fir vill Liewen an der Natur, wann ee weess, dass am Fong geholl d'Beien nëmmen doduerch iwwerliewen, dass se eng Méiglechkeet hunn, vun enger Blumm oder vun engem vun engem Bam op deen aneren ze fléien, dann ass et och nach eppes Nohalteges, wat wat mer do maachen. An als Gemeng hu mer schonn e puermol Präisser kritt, well mer esou eng nohalteg an eng Klimapakt Gemeng sinn. Dat ass net alleng de Verdingscht vun deene Leit, déi am Gemengen oder Schäfferot waren, dat ass vrun allem och de Verdingscht vun de Matbierger, déi dozou bereet sinn, déi Weeër, déi d'Gemeng geet, eben och och matzegoen. A wann dat ass, fir och säi Virgäertchen oder säin säin Haus insgesamt méi nohalteg ze gestalten. Dass mer de European Energy Award am Gold als éischt urban Gemeng kritt hunn, dat hat eppes domat ze dinn, dass mer d'Uelzecht renaturéiert hunn, mee et huet och domadden ze dinn, dass mer eng ganz Rei aner Elementer afléisse loossen, déi déi enorm wichteg sinn. A well mer beim Klimapakt ëmmer gutt ofgeschnidde kritt hunn, och e puer Sue fir d'Gemengekeess konnten eranzéien, hu mer eis och gemellt, fir eng Naturpakt-Gemeng ze ginn. An de Kolleeg Albert Calmes, heen ass do de Préposé vun engem Grupp, deen dat soll an de Grapp huelen. Ech mengen, dat wat Dir elo maacht, ass am Fong geholl en Deel scho vun deem Naturpakt. Plang, deen deen d'Gemeng opstellt, an et ass einfach nëmmen ze wënschen an ze hoffen, dass jiddwereen an deem doe Sënn och wäert weiderfueren. Et ass net nëmmen eppes fir d'Schéinheet, wat mer da maachen, mee et ass virun allem och eppes fir d'Diversitéit. Diversitéit heescht et ëmmer an deenen ëmweltkritesche Reportagen, sief et um Fernseh oder an der Zeitung, d'Diversitéit vu villem geet geet verluer. An doduerch, dass ee Blummen dorëmmer setzt, doduerch, dass mer Hecken dorëmmer planzen, doduerch, dass mer Beem dorëmmer planzen, droe mer ganz vill dozou bäi, dass, dass eppes Flottes wäert entstoen. An nach eent, Schéi Blummen, déi wuessen zwar lues, d'Onkraut, dat ass ëmmer presséiert, fir erauszekommen. An dat féiert mech zu mengem leschte Punkt, De Goart oder Blumme fleegen, dat ass eigentlech e Luxus, deen een huet, well Dee fuerdert natierlech ganz villes, e fuerdert Zäit, muss een Zäit sech engagéieren, muss een och eng gewëssen Zouwendung zu deene Blummen hunn. Anscheinend, wann een de Blummen e bësse schwätzt, esou schéi schwätzt, da gi se nach méi, nach méi schéin. An et brauch een natierlech och d'Plaz, mee et ass virun allem och Aarbecht. A fir déi Aarbecht, déi Dir, déi Dir gemeet hutt, wëlle mer Iech Merci soen an Iech och félicitéieren. A firwat Dir, a grad Dir, félicitéiert kritt, dofir ginn ech dem Simone Wenzel d'Wuert vum Syndicat d'initiative, Presidentin, fir eis e bëssen, jo, an dee. Plang, wéi et ofgelaf ass an wat geschitt ass a firwat deen een an deen anere geéiert ginn ass, ze soen. Ech muss awer och drop hiweisen, dass mer just 18 Leit hunn, déi sech am Fong geholl gemellt hu fir mat mat ze maachen. Bon, mir hunn eben en neien en neien Ulaf geholl. 2017 war déi leschte Kéier, wou mer et gemeet hunn. An ech hu mer ausgerechent, Claudine, et dierft ongeféier esou 30 Mol gewiescht sinn, dass mer Ville Fleurie gefeiert hunn. Ech hunn einfach esou. Du bass nach ze jonk fir dat kënnen ze soen. Ok, gutt. An dat gesot, Merci fir d'Nolauschteren an Simon, du hues d'Wuert. Sou, ech soen dann och Merci fir d'Wuert. An dëst Joer ass et effektiv e bëssen anescht gelaf, well mer gesot hunn, dass mer eng Zäit sinn, wou d'Ëmwelt ëmmer méi wichteg gëtt. A mär hunn och, natierlech net mär, mee eis Jury, déi och am Ufank aus 4 Leit bestung an herno awer zwee Leit sech doduerch gekämpft hunn, dofir ganz, ganz grousse Merci a ganz grousse Respekt un d'Christiane Schmit an un d'Madame Cinzia Prometti, déi ech nach net gesinn, nee, nee, net gesinn. Kënnt vläit dann nach. Et war nämlech effektiv net esou einfach, well mer eben d'Kritären anescht geluet haten. Mir hunn dëst Joer gesot, et ass net nëmmen, datt et soll schéi sinn, mee vue que datt vill Ëmweltproblemer, Insekteproblemer sinn, soll et och iergendswou e Punkt ginn, wou den Haaptschwéierpunkt op d'Déierewelt geluet gëtt, also Insektewelt geluet gëtt. War am Ufank awer ganz schwéier, well effektiv, ech mengen de Balcon, wann ee vun ënnen op e Balcon erop kuckt, gesäit een wuel schonn, dat kéint elo déi Blumm sinn. Wann een dann net grad mat der Nues dobäi steet, weess een dat net honnertprozenteg a mer gi awer och, oder d'Jury geet net bei d'Leit era schellen, dat geet jo net, gell. Du hu mer eis dann herno gëeenegt, hu mer gesot, okay, Fensterbänken ass jo eng Kategorie, déi loosse mer dann einfach mat Schéinheet och glänzen, Fensterbänken a Balconen. Balcon hu mer gesot, do kucke mer einfach, wa mer elo vun ënnen eppes gesinn, deemno wéi de Balcon ass. Mee haaptsächlech hu mer d'Fënsterbänken an d'Balconen gemeet, dass dat einfach soll schéi sinn, dass ee gesäit, d'Leit gi sech vill Méi an d'Leit maachen och e gudden Entretien, well och dat ass wichteg. Geet net, dass mer eng Kéier kucke ginn oder d'Jury eng Kéier kucke geet an dann déi zweet Kéier ass alles futti, wat leider och de Fall war bei engem ganz, ganz schéine Balcon. Mee bon, dat war dann Pech, gell, esou schued et och war. A mir hunn awer do herno bei de Virgäertecher, do si mer dann awer higaangen, hu gesot, okay, do gesäit ee méi no, do ass een direkt mat der Nues dobäi. Do hu mer dann de Schwéierpunkt effektiv op och insektefrëndlech Planze geluet. An do waren och e puer ganz flott Saachen dobäi. An do sinn och e puer Gäert, déi wierklech immens ugeluet sinn, virun allem een, ech soe lo keen Numm, dee ganz, ganz interessant ass, dee stécht immens eraus, well deen extrem an d'Zukunft och geplangt ass. Wou ee wierklech gesäit, dass herno och, well Waassermangel ass, déi Planzen en immens gudde Wuesstum kréien, ëmmer nach do si fir d'Insektewelt an ouni groussen Opwand mat esou vill Fudder a Waasser och kënnen existéieren. Dofir also do och grousse Respekt. Also et hu vill Leit sech do ganz vill Méi gemeet. Ech schwätzen elo net ze vill, ech mengen, de Buergermeeschter huet scho ganz, ganz vill gesot. Ech soen op jidde Fall all deene wou Merci, wou matgemeet hunn, e grousse Merci. War dëst Joer och net esou einfach, well normalerweis war et virdrunner esou, datt dann eng Jury vu Gaart an Heem, déi sinn dann och zweemol an der Saison ronderëm gefuer, wéi mär dat och elo gemeet hunn, also respektiv eis Jury elo gemeet huet. Mee déi hunn einfach d'Gäert alleguerte gekuckt. An dat ass awer net ëmmer esou einfach. An do hu mer gesot, okay, da gi mer wierklech op dee Wee hin, wéi ech weess, d'Keeler Gemeng zum Beispill huet dat och elo gemeet, dass einfach d'Leit sech solle mellen, déi eben interesséiert dru sinn, do matzemaachen. Da kann een dat awer scho vill, vill besser geréieren. Zemoos wou eis Dammen herno nach just zu zwee waren, war dat dann awer scho ganz angenehm, gell. Mee dofir op jiddwer Fall e ganz, ganz grousse Merci un all déi Leit, déi matgemeet hunn. Et ware ganz flott Saachen dobäi an et ass schéin, dass Der och begeeschtert sidd un der Natur, well ëmmer dat, dat ass a bleift immens wichteg. An dofir ganz, ganz grousse Merci an och ganz, ganz grousse Merci un eis Jury. Mir giffen och direkt zur Präisverdeelung kommen. Fänken u mat der Kategorie Balcon. Do huet den éischte Präis d'Madame Walsch Justine kritt. Nach d'Kategorie Balcon, den zweete Präis ass d'Madame Müller Marianne. Da komme mer bei d'Kategorie Fënsterbänken, do ass dann den éischte Präis d'Madame Delma Lahire. D'Madame huet changéiert. An den zweete Präis ass d'Madame Hendel, de Marc Gilbert. An dann hu mer bei de Virgäertecher den éischte Präis, den Här Seidelthal Sven. An dann deen zweeten éischte Präis, Här oder Madamm Seitsch Suvada. Dann hu mer zweete Präis, Här a Madamm Frisch-Reuland. An dann den drëtte Präis ass d'Madamm Jungers Martine. An den zweeten drëtte Präis ass Här a Madamm Langhi. Dann hu mer awer natierlech och als grousse Merci, well d'Leit sech iwwerhaapt mol gemellt hunn, kréien déi Leit awer och e klenge Präis, an dat ass d'Madame Schneider-Muscheites an d'Madame Wozniak Solange. An dann, ech weess net, ob ech dat elo richteg soen, d'Madame Kuraczyk, Kurczarczyk Weber Béatrice, d'Madame Kessler Julia, den Här Kohl Fernand, An dann d'Madame Haas-Wagener Pascale. An dann Här a Madame Schenten-Schweitzer Arlette a Gérard. An dann hu mer, déi zwee Leit sinn zwar elo net do, mee d'Madame Roudebour-Salzig Mireille an den Här Grober Gusty. Sou, dat war et dann och vu menger Säit. A wéi gesot, ech soen Iech alleguerten e grouse Merci, dass Der matgemeet hutt. A mir freeën eis dann an dräi Joer dann erëm Iech ze begréissen. Merci. Merci dem Syndicat d'initiative fir seng wäertvoll Ënnerstëtzung. Ech denken, et ass eng wichteg an eng flott Aufgab, vue dass d'Madame Christiane Schmit-Biwer an och d'Madame Cinzia Prometti net dierfen da matmaache bei deem Concours, si awer och flott Virgäerdercher hunn, si mer all bei déi aner e bësse Blumme klaue gaangen. Mir géife gären dee Bouquet als klenge Merci iwwerreechen.